amiguitos, el día de hoy les quiero contar la historia de un perro ronquido. ¿Qué pasó con este amiguito? Nuestro amigo vivía en una granja. Se divertía correteando a todos los animales. Pero ya llegada la noche pasaba algo muy especial. Ronquido. Vamos a ver la historia. Estaba todo muy silencioso. Vaca estaba dormida, gato estaba dormida y perro estaba dormido. Todo estaba en silencio. Oveja estaba dormida. Mamá cerdita con sus cerditos estaba dormido. Solo uno había que ¡ronquido! Gato se despertó. ¡Miau! Vaca se despertó. ¡Mu! Muy enojados. Oveja. ¡Me! ¡Me! Mamá cerdita con sus hijitos. ¡Oin! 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 También se despertó. Todos se despertaron, menos uno. ¡Ronquido! ¡Y más ronquido! Era tan ruidoso, pero tan ruidoso que nadie podía dormir. Solo él roncaba y roncaba. ¿Qué hacemos?, dijo. El perro no nos deja dormir. Es el colmo, pronunció Gato. Ya sé, dijo la vaca. Se acercó a la oreja del perro y le hizo ¡achus! ¡Ronquido! Ya sé, dijo la oveja. Despacito. Se acercó a la oreja y le hizo ¡bú! Ronquido y más ronquido. La cerdita con sus hijitos dijeron: ¡ja, ja, ja, ja! ¡Ja, ja, ja, ja! ¡Je, je, je, je! ¡Je, je, je, je! Ronquido y ronquido no se despertó. Ya sé, dijo el gato. ¿Qué tal si ahora todos le cantamos para ver si de una vez nos deja descansar? De tanto ronquido no podemos dormir. Vamos a ver. Entonces Gato hizo miau, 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 miau. Vaca hizo mu, mu, mu. Ovejita dijo me, me. Ronquido. Y Cerdita dijo oin, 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 oin. Cerditos chiquitos en coro. Oin, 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 oin. Ronquido y más ronquido. Luego, al salir el sol, muy en la mañana,
¿quién creen se despertó? ¡Claro! El gallo Cocorocó. Y él, con sus alas muy fuertes, empezó a cantar. ¡Kikiriki! ¡Kikiriki! ¡Cocorocó! Y entonces mi amigo perro se despertó. ¡Wow, wow, wow! Muy sobresaltado, y se fue corriendo por el camino después de un sueño muy reparador. Pero gato, vaca, oveja, cerdita y los cerditos estaban tan pero tan cansados que se quedaron dormidos. Ronquido, ronquido. Y nuestro amigo perro, guau, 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 empezó a corretear a los patos. Y así, colorín colorado, mi amigo Ronquidos se ha terminado. Que pasen muy bien. ¡Hasta pronto!